Ja nii nagu eelneval mängul on hümnilauleks siin oma Maarja-Liisa Urban. Tere kõigile võrkpallisõpradele Jüri pallihallist Rae vallast, kus kohe
meie ees lahti rullumas Eesti U20 vanuseklassi meistrivõistluste tütarlaste finaalmäng, omavahel vastamisi Viljandi spordikool ja Rae spordikool ja tänast mängu toob teieni Delfi spordiportaal ja mängu kommenteerivad hobikommentaator Marko Mett ja Eesti 2 viimase aasta parim meesvõrkpallur Märt Tammearu. Tere, Märt! Tere ka minu poolt! Et ma siis proovin olla see peakommentaator ja kuidagi, eks igasugune haridus vastav puudub ja nii edasi, aga me kindlasti saame selle võrkpalli, me jõuame rääkida kindlasti sinu hooajast siin ülekande käigus ja kindlasti tuleb üks huvitav ülekanne, nii et kõik, kes veel Rae poole ei ole hakanud samme seadma, siis pange oma nutitelerisse see suurepärane, huvitav, äge mäng. Et poiste mäng siis oli selline äge 5-game'iline matš, nii et kindlasti tüdrukute poole pealt sama huvitav finaal meid ees on ootamas. Ja no nimed ma võin, laseme Märdil veel natuke sisse elada, et nimede poolest ma võin alustada. Külalisvõistkond alustab number 2 Karolin Raudla, number 7 on Selena Sanger-Nebo, Hanna Koks number 9, Kaisa Rei number 12, siis meil on Saara Kalmu number 16 ja Marie Miilen, võistkonna sidemängija number 17 ja Emma Vilberg liberona ja teine libero on Viljandil Karmen Kilk. Võistkonna treenerite duo moodustub emast ja tütrest Merle Keerutaja ja Margit Keerutaja Must. Kodunaiskond Rae spordikool. Mirjam Karoliine Kask number 4 esimesena väljakule jookseb, sidemängija Anni Põldmaa, Rebecca Bent number 9, Liisa Põldmaa number 15, Liis-Mari Vilem number 19 ja Merili Kõrvel number 24 ja liberona meie eelmise ülekande kommentaator Lisandro Tatrik ja võistkonna treenerid on siis Raigo Tatrik ja Kuldar Männilaan. Võistkonda kuulub vaid 9 mängijat ehk siis vangerdamisruumi on Viljandil selgelt rohkem. Võistkondad tänase mängu vilepartii ka veel olgu öeldud ära, peakohtunik on Imre Käpa ja teine kohtunik Uku Rummi on kohad siis vahetanud. Piirikohtunikud on meil Aare Pärila ja Dmitri Rõžuk. Vot niimoodi selline monoloog siia mängu alguses. Tõeliselt äge on vaadata, et ka noortevõistlustest on niisugune Final Four tehtud. Jaa, 2 aastat. Kus see oli meie ajal? Jaa, sellest me rääkisime ka eelmisel ülekandel, et selline, et noortevõistlusel nii palju rahvast ja taraf läks siin maas, et see on tõesti äge värk ja siin mäng on käima läinud, et eelmise mänguga võrreldes kindlasti pikki pallirallisid ja pallivahetusime ja siin näeme nagu ka esimene kohe siin meie ees lahti rullus, et Viljandi selle mängu esimese punkti sai ja 1-0. Et siin alustuseks oli ka juba öeldud, et mina esimest korda kommentaatori puldis, nii et selleks on kohe esimene ka naiste mäng, nii et vaatame, mis siin saama hakkab. Ja siin on oodata kindlasti favoriit on Rae, sellepärast et siin on päris paljud tüdrukud, kas või see mängija, kes hetkel servijoone taga on Balti liiga meistri võistkonna sidemängija Anni Põldmaa. Aga jah, siin Kaisa Rei, ühe jala kombinatsioon, ma arvan, et seda ka seal Poola liigas väga tihti tehta vist. Pigem mitte, et võib-olla see hooaeg ei näinudki üks tegi korda seda, aga kusjuures mingis muus siin Prantsusmaa klubis ja nii või kuskil on ikka seda ka harrastatud, et mõned temporündajatele meeldib seda teha, aga need on ilusasti üksikud. Jah, siin Jekapilsi meeskond ka harrastas seda, aga siin jah, eilse poolfinaalmängu Viljandi kõige resultatiivsem mängija Karolin Raudla nüüd pani ässa ja 3-1 Viljandi on juhtima saanud. Aga mine sa tea, äkki siin Rae vallal on tõeline surve peal, võidukohustus, et Viljandi on siin päris hästi alustanud seda esimest geemi. Viljandi on sisuga võistkond ja igal juhul. Need 2 võistkonda mängisid kevadel U18 Balti karikavõistluse finaalis ja Viljandi kusjuures võitis selle mänguni. Aga jah, üldiselt nüüd must puude siin Viljandi poole pealt. Üldiselt on Rae mängijad ikkagi kogenumad ja
jah, lühike pink on see, mis natukene võib-olla Viljandile trumbiks on, et neil on pikem pink. Aga jah, Rebecca Bent, 2007 aastal sündinud Eesti noortekoondise mängija, eksib nüüd serviga. Ja, et kui siin algust vaadata, siis tõesti Viljandi selle esimese 6 punktiga tundub päris okeis olukorras, et naudivad mängu ja Rael oma lihtsad eksimused ja mitte just ideaalsem algus. Ja, unistuste algusest on asi kindlasti kaugel ja Kaisa Rei endal omaselt ainuke mängija, kes ping-servi lööb hüppelt siin selles finaalis. Selline 5 pealt 1 peale serv. No pall on mängus. Oi, nüüd Merili Kõrvel saab näkku. Blokkis liiga kõrgel, jah, et ja lagi natuke liiga madal. Aga tõesti väga korralik saal on ka siin, et ma ei teagi, kas ma olen varem mänginud, võib-olla ei ole, aga võib-olla ühe korra olen siin käinud, aga ikka ilusti on valmis pandud kõik ja Taraflex ja nagu sa varem mainisid, et lahe vaadata. Ei, ja vaata, kui palju rahvast siin ikkagi tribüünil on, et 295 luges statistik eelmises mängus kokku, et praegu pigem on sama palju, ise natuke rohkem, et äge atmosfäär ja võib-olla see ongi tähtsam, et väiksema saali puhul see atmosfäär on just see, mis mõjutab, vahet pole palju neid inimesi on 200 või 600, et peamiselt see tunne. Ja ega isegi Võru Krautsaldi 16 selles Võru vanas spordikoolis mängiti kunagi Eesti meistrivõistluste mänge, et sinna ka mahub, ma arvan, mingi 150 inimest, aga atmosfäär oli äge. Aga jah, siin Mirjam Karoliine Kass, kes tegelikult mängib TalTech Magda Beauty naiskonnas, eksib nüüd serviga. Selline huvitav lugu jah, et Mirjam tegelikult on Rae spordikooli kasvandik ja sellest hooajast siis siirdus hoopis Sirelpuu ja TalTech Magda Beauty juurde. Aga jah, koduklubi esindab ikkagi A-klassis ja kõikides muudes võistlustel siin, aga Kristiine Miileni noorem õde Marie, sidemängija, lõi nüüd ässa läbi trossi ja stardipakkudelt Viljandi on jah, saanud igal juhul parem minema. Natuke enne ka siin ja seal ja ploki vahelt lakk ja serv võrgutripsust ässaks ja Alisandra Tatrik nüüd. Ja nüüd see tütarlaps, kes sealt Sevenit 1 peale lõi, on siis Audentse spordigümnaasiumi abiturient ja minu Audentse spordigümnaasiumi võistkonna kapten Liisa Põldma. Tema õde siis seisnud tema kõrval number 5. Aga jah, Liisa lõi päris ilusti. Audentses ta mängib mul nurgaründajana. Aga siin jah, Saara Kalmu rünnak maha ei jää. Nüüd õdede duo oma vahel seal ja punkt jälle Raele nüüd. Õega koos ka kindlasti huvitav ja tore mängida, et isegi Pärnu ajal Siimuga päris palju seda harrastanud, et pigem on kindlasti positiivne asi. No õed Ollased, õed Kullerkannud, vennad Tammearud, kõik need asjad, et need on ka Eesti võrkpalli ja siia me nüüd võime lisada ka sellise võrkpallidünastia nagu Põldmaad, et hetk tagasi Jakob Põldmaa, kes on nende 2 tüdruku kolmik seal, tuli Eesti meistriks, et nüüd on paps, istub ka seal kollase parukaga härra kõrval, et isa ütles ka, et täispangast on veel puudu tüdrukute meistritiitel, nii et perekond Põldmaa igal juhul on Eesti võrkpalli ajalugu siin ümber kirjutamas. Aga jah, servib iga jälle vahepeal ning see mängija, kes servib, on Hanna Koks. Tema isa on Viljandi käsipalli meeskonna peatreener ja tema vend on Eesti meeste käsipallikoondise üks mängijatest, aga Merili Kõrvel jah, vahepeal. Väga korralik rünnak oli, et 3 meetrisse diagonaali, mitte võib-olla kõige tihti nähtavam asi naiste võrkpallis. Täiesti nõus sinuga, eelmine ülekandes just Lisandra Tatriku arutasime, et seal ka vajutati seda 4 pealt 4 teravalt, et naiste võrkpallis, olgem ausad, selliseid mängijaid väga palju ei ole, kes suudavad lüüa teravalt 4 pealt 4 peale nagu meestes Kordas või Tammearu, et selles mõttes Merili Kõrvel on üks neist mängijast, kellel on kõvasti võimu ja Merili ässa järel pidi Merle keerutaja oma time-out'iga ära kasutama. Ja noh,
9-8 Rae võistkond justkui saigi oma servi natuke paremini käima, alguses tegid 3-4 viga järjest, nüüd on viimasest paarist servist paar ässa ja kohe on mäng hoopis teise suunaga, et Viljandil siin mõningad ebakõlad seal vastuvõtul just. Rael nüüd on tegelikult kõik mängijad, kes siin üles on antud, kõik on väga vastase jaoks ebamugava serviga. Et see Merili Kõrveli serv on ka selline pikk, selline tropp ingliskeelselt, kukub siia nagu vihmapiisk siia väljaku 4. meetrisse ja nüüd eksib see Sangernebo. Sangernebo eksib ja Kaisa Kallase isa võime ka tervitada, oli minu kursavend orienteerumismees Viljandist. Aga Karolin Raudla, päris agressiivne, jah. Rebecca Bent. Ja Rae on saanud jah, nüüd ikkagi jälle oma asjad jooksma, et Merili Kõrvel on 4. korda meil saab servida või 5. isegi. Väga korralik tõste ka Põldmaa poolt, et päris üks ilusa sõrmetehnik või sellise tehnikaga oli vaadata seda, et lahe. Anni on U20 Eesti, no Merili Kõrvel nüüd paneb järjekordse ässa, aga kui U20 koondis pandi kokku siin 2024. aastal, siis Anni oli selle koondise sidemängija ka ja sa oled muka nõus jah, et ta päris hea touch on tal seal, kiire puude ja hästi tulistab, nelja eriti. Hanna Koks võtab vastu ja Saara Kalmu keskelt nüüd aitab siit minema sellest asetusest. Hädasti vajalik punkt jah Viljandile, et näha oli juba natuke üksteisele sellist otsa vaatamist just vastuvõtule, et kuidas me siit olukorrast nüüd välja saame, aga nüüd tuleb ise serviga samamoodi vastu panna. Saara Kalmu jah. Saara Kalmu on ka Viljandi Metalli naiskonnas saanud päris palju mänguaega. Nüüd Liisa Põldmaa, Anitus ilusti julgestab seal Tatrik. Nii Karolin Raudla. Karolin Raudla on tegelikult 2009 sündinud, tal on veel aega siin mängida 3 aastat A-klassi. Tegelikult on tema üks selle turniiri Viljandi poole pealt üks positiivsetest üllatajatest, et tegemist on alles 9. tüdrukuga. 3 aastat lausa, seda on ikka väga palju veel selles vanuseklassis mängimida. Et ta saab siis mängida ka U18 ilmselt, ma eeldan. Jaa, U18 mängija. Aga Saara Kalmu, Tatrik. No, vastuvõtt läheb veits peale ja kui Viljandist veel, mis on mõlema võistkonnal natuke eriskummalisem kui mõne teise võistkonna oma, et siin on päris palju selle õige vanuse tüdrukuid, et Kaisa Rei, Emma Vilberg, minu meelest äkki 4-5 on Viljandis ja Raes samamoodi, et põhituumik on ikkagi 2006 sünninud tüdrukutel. Õed Põldmaad on 2006 sündinud ja see Merili Kõrvel on 2006, et siin on nagu mõlemas võistkonnas täpselt selle U20 vanuse jaoks viimast turniiri mängivad siin paljud liigad. Kindlasti kõvasti erilisem ka mängida seda viimast turniiri, et tead ju, et noorte käest saab sellega läbi. Jah. No sul on vast veel meeles see, mis tunded siis valdasid, kui see asi kõik läbi sai? Meil isegi oli, kas meil mitte ei jäänud viimane turniir mängimata, mis jättis selle natukene võib-olla selliseks lahtiseks, aga ei, kindlasti alati noortevõistlused olid lahedad ja 3 päeva järjest, aga ma räägingi, et oleks meil selline Final Four süsteem olnud, oleks ikka veel, ma arvan, paar korda juurde pannud sellele asjale. Jah, siin Mirjam Karoliine Kast demonstreeris vahepeal ületuleva palli realiseerimist. Raudla piki piiri ja Kõrvel on ilust. See on nüüd naiste võrkpalli üks selline eripära, et kõrgel pallil alati üks läheb 1-6 vahele ja istub seal, sest ütlen sellist kõrge palli löömist teravalt diagonaalis väga harva ei kohta. Just tahtsin küsida, et ei olegi varem sellist süsteemi näinud, et kaitsemängija on ploki all ja 6 pealne läheb siin 1 peale täiesti. Jah, siin Kaisa Kallas nüüd eksib serviga, aga jah, see on tüüpiline selline kaitseformatsioon, et kui sul nüüd on aega siin meeste finaalide vahel ka naiste võrkpalli finaale jälgida, siis sa kindlasti näed sellist asja veel, et 6 peal mängija päris tihti 1-6 vahepeal. Praegu täpselt sama, et alati tsoon 1 läheb tippi võtma
ja 6 peal läheb sinna 1-6 vahele. Hästi nüüd kõrge pall, Rebecca Bent teeb sellise rannakoksu ja Anni Põldmaa on ka sellest aastast Eesti naiste rahvuskoondise üks kandidaatidest. Tatrik nüüd Bendile ja Rebecca Bent antenni tagant ei suuda palli tagasi tuua. Sellise kõrge palli tõesti jah, pigem lasta olla seal 2 meetrit seespool kui kas või antenni juures, et alati hoida see pall sees, pigem teha 2 sammu sisse ja rünnata seda palli, kui teha väljapoole või täitsa lähebki niimoodi antenni. Ja sellega täitsa nõus nüüd. Liis-Mari Vilem, kes tegelikult mängib teist sidemängijat, aga Rael on just see, et neil on 2 võistkonda tegelikult Eesti esi-8 hulgas. Teine võistkond tuli 5. ja nüüd esimene võistkond mängib siin, et nad on oma võistkonna jaganud 2 seetõttu. Neil on palju, Rae vallas on tüdrukute võrkpall nagu väga palju noori on ja praegu võib-olla jah, natukene neil seda sügavust võistkonnas nii palju ei ole, sest teine võistkond on ka iseenesest Raigo Tatriku ja Kuldar Männilane poolt õige otsus, sest lõpuks tahavad kõik mängida ju. Aga jah, teine võistkond mängis siin Rae spordikeskuse teises saalis ja saavutas 5. koha Eesti meistrivõistlustel siis. Ja Rebecca Bent eksib serviga ja 2 punkti kaugusele on jõudnud nüüd Viljandi 15-17 ja Kaisa Rei. Kaisa Rei on ka Eesti juunioride koondise liige oli, kes siin EM-valikturniiri käis mängimas aprillis 2024 Saksamaal. Sellise ässa nüüd lööb mitte endale omapärases suunas, sest tavaliselt ta servi suund on selline 5 pealt 1 peal, aga korralik küpelt serv ja võttis ka trossist väikse kõrguse muutuse ja vastuvõtti oligi kohe hädas. Et üsna lähedalt võtavad vastu ka, et kui natukenegi pall kõrgemale tuleb, siis pigem on olukord keeruline. Nii, Tatriku poolt super kask sealt. Viilen. No ja Mirjam Karoliine Kask on ka tüdruk, kes tegi eelmisel suvel koondise debüüdi, kui sa mäletad, mängis kuldliigas ja tegemist on väga andeka tüdrukuga. Kohe, kui natukenegi vastuvõtt või kaitsepall käes on, siis sinna keskele üritatakse mängida ka Rae poolt. Et igal vabal võimalusel, aga jällegi tuleb serviviga, et Rael on olnud neid siin päris mõnigi see game juba. Jaa, muidugi tuleb välja, et keegi vaatab ikkagi meie ülekannet, et tuli täpsustav ka asjaolu, et ma panin puusse. Rae spordikooli teine võistkond ikkagi sai 6. koha, Rakvere tuli 5. Et siin ma kuidagi millegi pärast, et väike faktiviga, aga selle mängu juurde tagasi Kaisa Kallas paneb palli mängu ja Kõrvel annab minna, aga Viljandi on hea kaitse, aga nüüd Liisa Põldmaa keskelt ja õdede koostöö jälle toimib. Vahet on päris palju vist harjutatud ka, et kuidagi väga hästi klapib. Et ei ole sellist, et peaks anitama või sõrmedega üle panema, et mitmendat korda järjest korralik löök sealt ühte ja ega kaitses ongi selle vastu üsna võimatu midagi teha. Vilem nüüd. Hanna Koks pall jääb mängu. Liisa Põldmaa ühte jalga jookseb, aga lööb auti. Ja et päris lähedal oli, et Raemängijad natuke siin lootsid, et võib-olla isegi võiks sees olla, aga ilmselt ikkagi oli natukene see pall väljas. Ja Hanna Koks eksib nüüd serviga, Hanna Koks. Ja Merili Kõrvel, tema serviseeria tegelikult ju oli üks põhjustest, miks Rae nagu siin seda game'i domineerima sai, vaatame, teine ring. Lendab päris hästi, jah. Servib ebamugavalt kaugelt, jah, mitte selline tavapärane. No võiks sõrmedega tõsta sellist palli, eks. Et selle vastu ma olen siin võitelnud juba 10. hooaeg läheb.
et miks me neid palle tõstame alt, et need peaks ju panema sõrmedega. Ilmselt jah, kui ei ole just liiga kõrge ka või mingi ulme vindiga, siis kindlasti sõrmedega tuleb see tõsta sealt täpsem. Jaa, väga hea serv on natuke nädas rae siin kõrvel. Kaisa Rei keskelt. Kõrvel tagaliinist 6 pealt ja nüüd esimest korda tuleb lagi Rae võistkonnale appi. Rae number 9, Rebecca Bent väga hästi aitas plokis kaasa temporündaja vastu. Et ja, see on, seal on tagant ilmselt keegi lööma ei tulegi, nii et siis ei tea, see tagaliini pauku väga naistel ei ole, sellepärast seda ühte jalga ka jooksta. Yeah. Kaisa Kallas, Bent. Noh, kõrvel muidugi on selline, kes võib vajutada tagaliinist. Oi, no ja nüüd Marie Miilen, super kaitse, nii et siin kellegi joogipudel läks ümber ja aga kiidame Mariet, et Mati ja Kristiine ja kõik võivad olla väga uhked. Kompromissitu võitlejaga on tegemist. Tõesti, alla ei anna mitte millegi ja finaali vääriline mäng ka, nii et vägev. Nii, Raudla vastuvõtt jääb kaugele ja peab ise lööma ja hästi lööb. Põldmaa, Anni Põldmaal ei ole kõige kõrgem plokk ja ilusti äärmise ploki pealt targalt, jah. No 20-22, et Raigo Tatrik kasutab ära oma esimese time-out'i. Et tegelikult jaa, selles mõttes see võistlus, siin oli jah, poiste parimad 4 ja tüdrukute parimad 4 võistkonda olemas ja vanas saalis nii-öelda siis mängisid 5-8 koht tütarlapsed ja siis 5-8 koht poeglapsed mängisid Võrus. Aga jah, ma siin eksisin, olgu siis öeldud tagumine ots või kohad kuni teiseni, siis 8. koht oli Võru spordikool, 7. oli Tallinna spordiselts Kalev, 6. oli Rae spordikool 2 ja 5. oli siis Rakvere spordikool, 4. koht oli Tartu, Bigbank Tartu ja 3. Selver Tallinna. Siin siis jäänud on veel viimane mäng, kumb siis tuleb Eesti meistriks ja kumb saab hõbemedalit. Et igati vägev võrkpalli nädalavahetus, jah, aga mäng jätkub siin. Natuke valus viga siia game'i lõppu. Oleks justkui vaja see serv lihtsalt kas või mängu panna ja okei, võib-olla muidugi on vaja serviga suruda, aga jah, nüüd on vaja kindlasti side-out kohe ära lahendada. Ja Anni Põldmaa 23-20, Koks võtab vastu. Rei 1 jalg ja Põldmaa kaitses ilusti. Teine Põldmaa tõi kaitses tagasi, kõrvel andis üle ja kiire tõste 4 Raudla. Piki piiri ja jällegi plokist minema. Et 21-23 ja Karolin Raudla. Tatriku vastuvõtt on kaugel, kõrvel. Hiljem ei löö. Nii, kõrvel. Miilen. Saab ise rünnata ka, aga nüüd seal on jah, Vilem ja Kask on ilusti, käed on ilusti korrektselt ees ja game pall. Tõste läks ja natukene liiga peale libero poolt, et oleks kas pidanud olema väga hea julgestus seal all või üritama plokist kuhugi mujale poole lükata, et ta just otse tagasi ei tuleks. Nii, Bent, Raudla, Kallas, Vilberg, Bent ja lõpetab. Kõrvel lõpetab ära esimese game'i 25-21 ja me siis kogume häid mõtteid ja tuleme tagasi peale reklaamipausi. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest.
võrkpalli edulugu toetab Coop Pank, meeste ja naistekoondise suurtoetaja. Võrkpalli veab HRX. Spordi terviseks. Värska originaal. Eesti koondise võrkpallurid hoiab tervena Nordaid. Võrkpallis rajab teed Viaston. Nii oleme tagasi siin Jüri Pallihall ja U20 Eesti ikkate finaal. Esimene game lõppenud 25-21 Rae spordikoolile ja Märt, vaata siin, sa ütlesid, et need on huvitavad numbrid, too mõni selline olulisem välja. Võib-olla see, et Rae vastuvõtt on 19% peal ja Viljandi oma 35, ehk siis justkui Viljandi võtab paremini vastu, aga rünnakul on Viljandi numbrid väiksemad kui Rael, et Rael 38 ja Viljandil 33. Ja nagu silma jäi, siis servi vigu on päris ohtrasti, et Viljandil 5 ja Rael 4. Ja see oma vigade arv on igal juhul. Mõlemad on 9 korda eksisid, et natuke närvilisust võib-olla ikkagi esimeses game'is oli. Et palju oma vigu, jah, mõlemalt poolt 9. Mõlemal poolel oli üks mängija natuke, kes siis rohkem silma paistis, Rael Merili Kõrvel 6 punktiga +4 ja Viljandi poole pealt Karolin Raudla 6 punkti +4, et rünnakuprotsent neil mõlemal ka sama. Ja, et Raudla ja Kõrvel, need 2 mängijat, kõigepealt lõi Kõrvel punkti ja nüüd lõi Raudla punkti, nii et need 2 mängijat ilmselgelt oma võistkonna liidrid on ja neid me siin üks neist top-skoorerina selle mängu lõpetab täna. Aga ja Rae, kui vaadata, kes kui palju punkte on toonud, siis võistkond on mänginud võrdsemalt, et siin Kõrvel võttis vastu, Anitas. Nüüd hästi. Selena Sanger-Nebo tsoonist 2. Ja Saara Kalmu. Selline vastik serv 5 peal, aga double plus ja X1 ja punkt. Sedasi on päris lust mängida, et korralik serv oli, aga vastuvõtt täiesti ideaalselt käes. Kohe jälle Põldmaa tõstab temposse ja sealt käivad asjad üsna kiiresti. Ja Mirjam Karoliine Kask. Nii, Pendil on väga hea serv. Nii, Hilem nüüd. Vaata, kus Viljandi võitleb kaitses.
kompromissitud lähevad igale pallile järgi ja see neid eristabki teistest, et nad ikkagi on väga südid võitlejad. Tõesti, see jääb väga hästi silma ka, et ei ole ühtegi olukorda, kus ei mindaks pallile järgi või vaatad, et nii kaugel juba, et mis ma ikka jooksen, et isegi kui teavad, et võib-olla ei ole võimalik üle panna, siis lähevad lõpuni järgi. Pent pani hea servi ja Kõrvel kaitses. No super tõste, noh. Tegelikult oli väga hea tõste ja Kõrvel lihtsalt läks otse 6 peale, oleks pikalt 5 peale löönud, oleks veel ära ka löönud selle, et praegu oli tõesti suurepärane tõste ja ka kaitses saadi hästi kätte, et võib-olla läks sealt sõrme otsima, aga seekord neid ei leidnud. Selena Sanger-Nebo. Kõrvel. Ja nüüd võetakse Kõrvel kinni, Kaisa Rei ja Marie Miilen. Ja Merili Kõrveli siin noorteklassis ongi see, et alati saab minna ja raiuda, aga naisteliigas päris tihti tulevad tagasi, kui korrektne plokk on ees. Just kui oleks võinud julgestus seal 6 peal ka kuskil olla, aga kõik 6 mängijat olid 3 meetri joone peal, et Vilem nüüd, hästi Vilberg kaitses. Ja Sanger-Nebo nüüd eksib, lööb tagaliinist, see on see tagaliini rünnaku teema. Sealt ja plokk isegi ei läinud hüppama, et tuldi kohe võrgust välja, et mängitakse seda kaitses. No Mirjam Karoliine Kaski ei saa kuidagi täna raami, servi. Tundub, et ise on ka natuke hämmingus, et vaatab oma mängijatele otsa ja lajutab käsi, et kuidas see võimalik on. Aga võib-olla mõnikord lähebki seda palli liiga kindla peale sisse panema ja siis juba need vead on veel lihtsamad tulema. Kõrveli vastuvõtt jääb kaugele, saab ise rünnata kõrget palli ja no tuima, ta ikkagi selles mõttes paneb, seal on võimu ja päris selline rist ette löönud, pani ikkagi, vajutas kõvasti ja punkt. Aga lahe, et ka 4 ja 3 meetri pealt tuleb pigem rünnakut, et ma olen ka seda masti, kes pigem igalt moodi üritaks kas või koksata või lüüa, mitte panna 2 käega see pallile. Sellega tuleb nõustuda, et aga eks muidugi, see pall võib sealt mõnikord tulla tagasi väga kiiresti ja siis mõtled, et okei, aga äkki oleks võinud üle panna. No Vilem pani ühe ägeda ässa vahepeal sellise vajuva servi jälle. Nii Miilen. Vaata, näed, sidemängija võttis ise teadlikult, andis liberole ja sai tõsta tagasi, selline asi. Asi on paigas, ette harjutatud. Ja nüüd Kaisa Rei tüüpiline selline kaitsemängust tõusev 5 suund. Anna Koks. Koksab, ära koksab. Väiksed ebakõlad Rae poole pealt, et 2 temporündajat väljakul, 1 kaitses, 1 ees, justkui ootaks, et libero võtaks seda palli, aga liberot ei ole väljakul, nii et ei võta mitte keegi. No nad siin teevad oma süsteemi ja, et Vilem, kes tegelikult teine sidemängija on, tuleb nüüd välja libero asemel, et siis Mirjam Karoliine Kass saaks vaheliselt diagonaalründajana tagaliinist mängida. On tõesti. Okei, nüüd Kaisa Rei üllatab teise ässaga. Paneb päris ilusa ja keriva servi jälle. Ja Viljandi on saanud juhtima 7-6. Nii, Peindi vastuvõtt ei ole väga ilusti käes. Kõrvel hästi mängib kaitses Viljandi. Koks. Kusjuures see Anna Koks on minu meelest üks paremaid kätest lööjaid alt ülesse. Et kui pall vähegi võrgu peal on, siis sõrmedest ta oskab üli hästi ära lüüa neid palle, aga lihtsalt praegu ei 2,5 meetri peale. See on ka üks väga hea oskus tegelikult, et ma tean ka mängijaid, kes mõnikord vahet pole kust ja nad leiavad ikka need sõrmed üles ja siis samas mõtlen enda peale, siis isegi kui väga tahan ja üritan, siis need kas on nii, et on lava käe vastas ja põrkab lihtsalt otsa ülesse või ei puutu üldse. Aga muidugi ideaalne on see, et välismaal ja enamus kohtades on selle jaoks challenge, sest et ma ei kujutaks ette seal mängida ilma challenge'ita, et neid olukordi on lihtsalt nii palju, kus
seda sõrme või mingit väikest käeosakest puutub, aga seda ei ole lihtsalt võimalik näha. Sa oled vaatanud Eesti liiga mänge ka, mis sa meie vaese mehe challenge'ist arvad? Ikka olen, nagu ma arvan, et siukses sees väljas pallide olukorra, see, mis siin vahepeal mingites finaalides juhtus, et no ikka oli tükk maad sees, et me päästame need olukorrad ära, aga mingit plokipuudet või võrgupuudet, seda on natuke kurb vaadata, et sealt see pilt lihtsalt on nii udune või nii siuke veider, et tekib veel rohkem nagu vaidlusi või siukest, et jah. Mänguseisakuid. Jaa, aga selles mõttes sees ja väljas kindlasti midagi aitab, nii et selles mõttes seda ma hoiaks kenasti alles. Okei, siin on päris huvitav ralli. Me jõuame kõik jutud ära rääkida ja see palliralli siin... No näed, mis nüüd, kuidas lõppes, et selle finaali kõige pikem pallivahetus lõppes Saara Kalmu blokiga kõrvel tagaliinist 6 pealt. Läks otsustama ja päris hästi olid seal Saara Kalmu käed. Käed korrektselt ees, pall otse sinna samma maha ja julgestust. Seda on üsna raske ka üles tuua, kui see niimoodi otsa alla põrkab sealt. Anna Koks, Rebecca Bent võtab vastu ja Mirjam Karoliine Kask lööb ühte jalga, pall maha jää. No, väike ebakõla. Ja kahju sellistest olukordades kaitsest tuuakse vägev pall üles, raske rünnak ja lihtsalt jääb suhtlusest puudu, et see pall üle panna. Nii, Anni Põldmaa. Raudla. Sanger-Nebo. Põldmaa ja Bent. Hästi seal Kalmu toob palli tagasi, Vilberg õigesse kohta andis selle viimase puuta. Bent, oi ja nüüd, kusjuures eile poolfinaalis ka päris hästi Saara Kalmu või see Selena Sanger-Nebo, parandan nüüd ennast, ja Kalmu siin nagu hoidsid käsi plokis ülikorrektselt ja noh, ei saanud sealt piiri. Nagu näha siis kasulik. Kalmu Tatrik võtab vastu ja Kask vajutab mõnuga. See toimib jätkuvalt hästi, et temporünnakus sinna 5 suunas läheb järjest, aga kui nii hästi käes on, siis ega ei olegi vist midagi teha. Jah, kõik 5 suunas on praegu ära löödud ja... Aga milleks muuta, kui plokki nii-öelda ei ole seal, et toimib hästi, nii et võib sinna 5 edasi vajutada. Jah, see on nagu selline päris tõusev ikkagi. Nii, nüüd Kaisa Rei. Mängitakse sellist vahet ja number 19 Pilem oleks nüüd abis olla blokis, aga jäid käed kaugele. Omakorda targalt sinna bloki vahele ära ja blokk jääb hiljaks, käed eemal. Üsna lihtne punkt. Sanger-Nebo, Põldmaa, Kõrvel. Ja need ei ole head märgid Raele, kui Kõrvel hakkab eksima. 12-10 Viljandi 2 peale saanud. Selena Sanger-Nebo. Sa pole, ma ei tea jah, kui palju sa oled neid mänge vaatanud, kas sa oled ka Raigoga ju koondise tasemel teinud koostööd ja no siin vahepeal Mirjam Karoliine Kask aitab edasi. Oled sa Raigot näinud nii rahulikult väljaku äärel? Ma käisin siin paar päeva tagasi vaatamas Rae ja ma ei teagi, mis tiimis Tatrik ise mängib, et võrkpallimängu rahvaliigat ja seal oli ka ikka omakorda naljakaid olukordi. Aga nii rahulikult ma ei ole kindlasti näinud teda. Ma olen mingid hetked ikka vaadanud mingeid naiste finaale ka, mingeid üksikuid punkte või asju, aga nii rahulikuna ma teda kindlasti näinud ei ole. Nii rahulik ei olnud nagu 2001 poeglaste koondisele EFSA-l kuskil. Kindlasti mitte. Aga jah, siin Mirjam Karoliine Kask eksis serviga vahepeal ja Viljandi sai servida ja nüüd on jälle üks pikem ralli pooleli. Et paipi mängiti isegi. Olude sunnil pigem, aga jaa, Viljandi saab selle punkti endale, sest kätepuudet näitab esimene kohtunik Imre Käpa. Et ei oskagi öelda. No jah, selline challenge'i koht, ütleme niimoodi.
aga okei, noorteklassis, samas kui Final Four on, siis võiks ju noorteklassis ka juba challenge olemas olla. Aga okei, me enne peame meistriliigasse selle Eestile muretsema. Me peame olema aga rahul selle eest, et meil on piirikohtunikud lausa siin sellisel mängul, et ka tõsi, selle peale ma ei mõelnudki, et tegelikult piirikohtunikke pole ju, ma ei tea, mis ajast näinud. Jah, ma arvan, et jah, jälle meesteliigas ka tegelikult, kui neid sõrmi võtta ei saa challenge'iga, piisaks ka piirikohtunikest, aga Liis-Mari Vilem lööb koksile praegu. Ässa. Ja punkti kaugusele nüüd on jõudnud, 13-14. Nii mõnigi võtab sõrmedega planeerivat vastu, et seda ma võib-olla ei ole ka naiste võrkpallis nii tihti näinud. Eelmises ülekandes ka arutasin seda teemat, et kui nüüd vaatame selle ralli lõpuni, Miilen lööb Põldmaa plokki, seekord Liisa Põldmaa käed on seal ees ja no ongi hea, time out tuleb, siis me saame heietada siin näiteks, kui tuleks reeglimuudatus, et sõrmedega võib enam võtta, et see oleks ju päris huvitav, et naiste võrkpallis see väga palju suurt midagi ei muudaks, aga meeste võrkpallis, kus tullaksegi 3,5 meetri peale võtma sõrmedega, siis seal võib-olla tekitaks nagu nii-öelda mõnele mängijale, kellele meeldib sõrmedega võtta, ikkagi probleeme. Ei, no kui hääletus tehtaks, siis ma hääletaks ka selle poolt, et seda ei tehtaks. Hea meelega, kui tead, et on tšükk vastane, kes ainult planeerivad servis, lähed võtad selle just sõrmega. Aga ongi tänapäeval on nii palju, eriti just kõrgemal tasemel seda, et igaüks, kes sul võib servi planeerivad, viskab vahepeal sisse selle hübriidi, mida sa sõrmega naljalt enam vastu ei võta. Ja siis juba tead, algselt seisad juba tagapool ja võtad seda planeerivat ka, kas siis alt. Jaa, see alt naiste võrkpallis sõrmedega vastuvõtmist jah, väga tihti ei kohta. Vilem siin peab jällegi rae eduseisu nüüd punktiga 15-14, lööb järjekordse ässa Vilbergi peale. Aga jah, Päger peab olema plikadel, et altsöödu oskus, et kui Anu Ennok vaatab oma endise treeneri mängu, siis Anu Ennoki altsöödu mängimise oskus, et või tema see altpuude on ikka kuldne, kui ma siin mõtlen nagu naiste võrkpalli nendele koondise mängijate peale, siis Anu Ennoki Päger tuleb mulle esimesena meelde. Viljandi tegi siin väikse vahetuse vahepeal. Mäng tuli number 8. Kertu Koik, ütle, kui ma eksin. Jah, Kertu Koik on Audentese spordikooli õpilane. Tuli 10. klassi see aasta ja mängib liberot mul spordigümnaasiumi võistkonnas, siin jälle tõste ebaõnnestus ja Viljandi see punkti endal, aga Kertu on number 8, ta on ka selline kätestöö ja nagu sa näed, kõige pikem mängijaga tegemist ei ole, aga selle eest, kui me altsöödu tehnikast räägime, siis see on täitsa korralik. Ja libero eluunistus, et lähed mängule ja paned nurgas noorteklassis. Jaa, ei, talle meeldib kindlasti siin nurgas mängida, vaatame, kas ta tõstet ka saab nüüd, nüüd tuleb lagi appi jälle kodunaiskonnale või koduvõistkonnale. No nüüd on 2 liberot väljakul Viljandil iseenesest. Vastuvõtu pärast enam muretsema ei pea siis. Nüüd peaks keegi palli ära lööma. Aga hästi katavad ka kohe, hoiavad mängijale 6 tsoonis üsna kitsalt. Et see on ainult positiivne. No nii, Kertu Koik nüüd esimene rünnak tänas mängus, õige last touch läheb sinna 1-2 vahele. Meil on ka gamebook Audent, seal on see kirjas. Nii et targalt mängitud, side väljas, libero peab tõstma. Väga õige. Korralik tõste küll, aga see ikkagi ei ole sama tõste, mis sidemängijalt kiire pall, nii et. Nii, Marie Miilen kõrveli peale. Liisa Põldmaa nüüd tsoonist 2 ja no Liisa Põldmaa lööb ilusti palli pikalt ära 1-6 vahele, läheb ka ise servima. Lemmiksuund on tal 5 pealt 1 peale sellele treeningkaaslasele number 8 mööda joont, aga suudab ka pikalt 5 peale lüüa, vaatame. Ma pigem arvan jah, et läheb oma suunda. Koigi serv on enam hästi käes. Ja plokis Sangernebo lööb ära. Selena Sangernebo, jah. 17-17, et nüüd on vaja Viljandil siin kinni hoida raest. Et ei juhtuks sama, mis oli eelmine game'i lõpp.
Aigiga agressiivselt siin. Ja uuesti keskele. Jah, kordab tõstet ja plokist out'i Mirjam-Karoliine Kask. Igal vabal võimalusel proovitakse ikka Mirjam-Karoliine Kaski kasutada. Anni Põldmaa, Koigi vastuvõtt natuke kaugel ja Raudla, Liisa Põldmaa tõstab pendile tsooni 4. Nii, Põldmaa kaitses seal Vilem, Koik ilusti kaitses ja Raudla nüüd. Liis-Mari Vilem. Vahepeal võttis sidemängija rolli üles, tahtis teist palli ise lahendada. See välja ei tulnud, aga blokis korrektsed käed ja järjekordne blokipunkt. Ja Anni Põldmaa. Koik, Vilberg, Sanger-Nebo. Hästi pikalt lõi nüüd 5 peale. Pikalt 5 peale löödud pallid on pahatihti päris hästi või punktiväärilised selles mõttes. Just sai öeldud, et Viljandi ei tohi siin nüüd raede eest ära lasta ja kohe on 3-punktine vahe geimi lõpus, et kindlasti oleks vaja nüüd side out ära lahendada siin. Nii, Vilberg. Jaa, ei suuda praegu Viljandi mängijad seda palli üle võrgu toimetada. Merle keerutaja võtab oma time-out'i. See on nüüd teine selles geimis ja sa võid kiirelt rääkida hooajast, järgmine hooaeg jätkad. Mängisid Ukraina klubis ja Poola liigas jäite püsima. Järgmine hooaeg jätkad seal või? Ei ole kindel, et tegelikult on üsna siuke vaikne olnud enne seda hooaja lõppu, aga viimased 4 mängu justkui nagu tõestasin, et võin mängida küll Poolas ja peale seda on asjad natuke rohkem liikuma hakanud. Et klubi küsis küll, et mis mu edasised plaanid on, aga kuna nad ka alles hakkasid nüüd mõtlema järgmise aasta peale, sest et enne oli oht, et me langeme, et asjad käivad vaikselt, aga praeguses olukorras ei tea veel, mis järgmine hooaeg toob. Aga Välimaa tõstis paremini kui vend või? Ma tegin talle ka nalja küll, et ma vahetan ta venna vastu vahepeal. Aga ei, korralik sidemängija, et ma ei varem ei ole teda koondises ka näinud niimoodi, et ta on pigem see teine olnud seal, aga väga muhe vend ja pidi olema jutukam ja siuke aktiivsem kui Eesti vend, nii et jah. Ja Ugis Krastints oli lätlasest peatreener oli, jah? Jah. Ja see staffi pool oli ka seal Artur Stinte, kes on Saaremaal olnud ja nii et tuttavad mehed. No siin on teise geimi otsustavad punktid. Selline tütarlaste võrkpallile omane pikem ralli on jälle pooleli ja nüüd ei suuda ära päästa siin Sanger-Nebo palli antenni tagant 22-18, Raed lahutab 3 punkti veel. Natuke lihtne viga ja siuksed asjad, ma arvan, siin geimi lõpus võivadki lihtsalt otsustavaks saada Viljandi jaoks. Et tõste viga ei saagi palli mängu panna ja Rae ei pea justkui mitte midagi tegema. Rebecca Pent läbi Trossi ja Ässaks. Rebecca Pent oli üks, kui aasta tagasi Rae võitis U18 Eesti meistritiitli, siis nii palju, kui ma seda turniiri mängima või vaatamas käisin, siis Rebecca Pent servis selle turniiri ära Rae, et tal on üli hästi pikk või selline agressiivne serv ja päris pikki seeriaid võib ta teha. Ja kindlasti parema kiirusega kui siin mõnel teisel võib-olla, et pall lendab väga hästi. Raudla nüüd anitab ja Tatrik tõstab. Ja hästi julgestab Tatrik. Vilem. Vilberg, kõrge pall, võrgu peale, hästi julgestavad Viljandi. Pent. No jälle selline huvitavad olukorrad, mida siin võib vaielda või mitte vaielda. Vilem lõpetab ära selle pika pallivahetuse ja teise geimi pall siin 24-18.
natuke sõnasin ära võib-olla selle 17-17 seisu pealt. Või siis lihtsalt Rae ongi niivõrd palju kvaliteetsem, et neil on alati igas skeemi lõpus üks nii-öelda käik juurde panna ja see enda kasuks kallutada. Rebecca Bent, Koik, Miilen vahesse ja Mirjam Karoliine Kase plokk lõpetab teise geimi. Kaisa Rei plokis lööb plokki ja me läheme reklaamipausile. meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank, meeste ja naistekoondise suurtoetaja. Võrkpalli veab HR-X. Spordi terviseks. Värska originaal. Eesti koondise võrkpallurid hoiab tervena Nordaid. Võrkpallis rajab teed Viaston. Ja meil on 2-0 on siin Talool ees. Vaatame, kas see tuleb ka 3. Ja tagasi Rae vallast Jüri spordihoonest U20 vanuseklassi Eesti meistrikad. Finaalmäng 2-0 Rae spordikooli juhtimas. Esimene game 21, teine game 18 punkti. Viljandi on teeninud 2 esimeses game'is ja Märt vaatab numbritest, räägib kohe, teeb ülevaate. Vastuvõtunumbrid on pigem võrdsemaks läinud, 36-32, et see ei määra väga midagi, ma arvan. Ainult, et otsevead on Viljandil 8 ja Rael 4. Aga ma arvaks, et kui me rääksime, et siin põhiründajad Kõrvel ja Raudla, et sealt ei ole nagu võib-olla nii palju enam juurde tulnud kui esimene game, et nüüd 20-6 on Karolin Raudla lahendanud, seega protsent on alla läinud ja 1 punkti tõi see game. Et Vilem ka on pannud kõvasti juurde, 6 punkti teises game'is, et Liis-Mari Vilem 8 punkti peale, nagu see on minu jaoks üllatav. Ja ka Mirjam Karoliine Kask on 8 punkti peal temporündajana. Ainult, et servil on 5 servist 4 viga, mis kui sealt ka veel paneks servi üle ja 1 ässa juurde, siis temporündaja kohta ikka väga hea mäng. Ja Mirjam ei ole lihtsalt saanud servi raami, aga muidu jah,
päris resultatiivne ja 46%-ga ründanud, lisaks 2 plokipunkti. Ja ongi Liis-Mari Vilem on löönud 4 ässa, et kõige rohkem siiani. Bent kõrge tõste ja Tross pall. Tross pall ja 2-1 Viljandile. Aga ja kui oma vigadest rääkida, siis esimene game tegi, Viljandi tegi 9, Rae tegi 9. Teises game'is Viljandi 6 korda, ise eksis Rae 9, nii et Rae ikkagi 2 on küll võitnud mõlemad game'id, aga 18 viga 2 game'i peal, et seal kindlasti on arenguruumi. Palju eksitakse serviga, nagu ka praegu. Siin Selena Sangernebo eksis. Teine servi viga täna. 6 servi, 2 viga, et ei saa kuidagi servi raami viigad meil siin. No Raudla. Vilem ja Kask, ma arvan, et see on Rae kõige parem ploki tuua seal. Jälle korrektselt plokk ees ja üritas jah minna selle push-balliga justkui lahendama, aga tundub, et sealt plokist lihtsalt läbi ei suru, et on vaja mingi muu lahendus leida, kas ääremisest käest löögiga minna või üleüldse sõrmeotsi otsida. Raudla vastuvõtt jääb nüüd kaugele, teine kõrge tõste järjest ja samamoodi hästi seal Kask. Nüüd lööb ära. See Raudla on, mina teda nii hästi olen näinud mängimas kui eile täna, et praegu tegelikult päris kavalad lahendus. See esimene oli ka, ma oleks, kui justkui võttis plokist ideaalselt tagasi, saab uue võimaluse, et väga õigesti ja teine läks lihtsalt vajutama täpselt nii nagu peab. Nii kõrvel Kask. Hästi Vilberg kaitses, aga ei saa ikkagi 3 puutega üle seda palli mängitud. Igal pallil ollakse all, aga tihtipeale lihtsalt jääb natukene puudu, et see pall seal lõpus ka veel üle panna. Ja Rebecca Bent. Ja Rebecca ässa. Hanna Koks seisab võib-olla vastuvõtul liiga ees ka. Ja kindlasti see Bendi servi kiirus on natuke teine siin teistega võrreldes, et kindlasti kiirem ja teravam. Et ta võib-olla ei planeeri võib-olla nii palju, aga ta on kiirem. 67 kilomeetrit tunnis umbes. 67? Jah, võiks umbes silma järgi. No see on ju täitsa korralik. See on täitsa korralik ja naiste võrkpalli. Et kui siin kõrvel lööb ära tsoonist 4 ja Rae saab 6. punkti, 6-3 on. Et kui oli see Euroopa meistrivõistluste turniir Saku Unibet Arenal, siis me mõõtsime seal ka naiste kiirust, siis Katriin Põld ikka suutis stabiilselt üle 70 kilomeetri tunnis lüüa. No see on ikka väga hea. Aga siin Bent, sellised servid läinud arvesse, kui sa mõõtmisel, et pall pidi ikkagi maanduma väljaku piirides, siis läks mõõtmine arvesse. Et Rebecca eksib serviga ja 4-6 Kaisa Rei. Kaisa Rei on 2 asja kindlasti täna löönud. Õigus, täpselt 2. Natuke vale suund seal, Lisandro Katrik ilusti all. Pall mängus, Koks. Oi, seal. Kask ja Vilem. See on hea ploki duo seal. Seal kõrgust on natuke ja vaatame, mis Mirjam teeb. 5 servi, 4 viga täna. Vaatame, mis taktikaga servima läheb. Tean isegi, et kui juba mitu viga all on ja siis tahad veel hakata kindlalt üle servima, siis tihti peale see ei lähe. No ei tule, noh. See ma arvan, siin võib-olla oleks paslik ka see Andrei Ojametsa lause, sa oled ka temaga koostööd teinud, et mis ta tavaliselt servil ütles, see oskad sa mulle öelda, tuletad meelde? Andrei üks kuulne lause oli see, et mõtled servile, mõtled veale pool viga juba ette ära tehtud. Jaa, seda olen kuulnud. Et seal on väga õige tõedena. Vilem nüüd eetsid. Aga nii ta on servi joonega. Servi koha pealt ongi, ma arvan, et kui sa oled juba mingi 2, 3, 4 viga ära teinud, siis ühe korra vaja lihtsalt minna ja suvalt täie jõuga panna. Et sa saad selle tunde tagasi või mingi asja lahti, et kui sa nende pehmetega lähed ja niimoodi järjest eksid, siis see on veel hullem tunne kui see, et kas sa lähed paned ässa või teed niikuinii vea. Et kuidagi lihtsalt ühe korra vabaks lüüa ennast sellest. Oi. Siit tuli päris kõva nähvakas. See oli ikka korralik löök juba, jah. Aga jah, serv on jah, nagu Kossu vaba vise, tõmban paralleeli, et sina
sinu aju aplikatsioon ja sul on 8 sekundit aega. Samas tihtipeale oleneb ka, kuidas muud elemendid välja tulevad, et minu jaoks vähemalt, et kuidas siis see serviga suhe on, aga tundub, et hetkel Mirjamil muud asjad on küll väga head, aga serv lihtsalt ei tule, et lihtsalt on võib-olla üks siuke päev, et serv ei jookse. No Liis-Mari Vilemil küll jookseb, et tema servi vastuvõtmisega on Viljandi natukene hädas, mitte sellise muidugi. No ütleme nii, et seis lubab riskida. Jaa. Hanna Koks 5 pealt, 5 peale. Ja, kõrvel sõrmedega. Liisa Põldmaa üks jalg, maha jää ja Sanger Nebo. Koks toob palli ilusti mängu. No nüüd anitab. No vaata, kuidas Viljandi võitleb, aga lihtsalt ei saa ikka kätte. Vahepeal keegi ütles mina, aga samas ikka ei teadnud, kes võtab. Tegelikult selle oleks võinud võtta Liisa Põldmaa, sealt nagu on ju responsibility'd on ära jaotatud, kes kuskilt peab võtma. Siis oleks Mirjam saanud tagantliinist veel lööma ka ilmselt minna. Jaa, väga õige. Ja oleks Liisa jõudnud ise sinna üht jalga jooksma. Nüüd jälle servi viga kõrveli poolt ja vähemalt 3. järjest siin. Et justkui hoiavad natuke ise ka Viljandit veel elus. Saara Kalmu. Muidugi sellise publiku eest tüdrukud kindlasti igapäevaselt igal võistlusel ei mängi, nii et loomulikult tahaks kauem mängida ja nautida seda atmosfääri. Pent kõrge pall ja Koks on kaitses. Raudla ja Tatrik kaitses. 6 pealt. Rei ilusti. No, Rebecca Pent. Ja Põldmaa. Põldmaa selline õnnega pooleks lahendus, punkti vääriline. Valus on jälle siukseid punkte kaotada. Lihtsalt kommunikatsiooni pärast, et kes selle palli võtab. Tüdrukud ise on ka natuke siuksed, et miks sina ei võtnud, et väike ebakõla jälle. Loodame, et see ei jää nüüd mõjutama edasist mängu. Ja Liisa Põldmaa. Liisa Põldmaa, vaatame, ja 5 peale, Raudla. Koks tõstab kõrge pall. Lühike natuke, aga selline näpakas siit nurgast Rebecca Pendi poolt ilusti üle õla. Ja raemäng toimib. Toimib, jah. Kui nad servil ka veel nii palju vigu ei teeks ja paremini hoiaks sealt, siis tundub, et nad on minemas siin ikkagi 3-0 poole. Liisa Põldmaa. Vilberg toob palli tagasi kõrvel, üks jalg. Põldmaa, kõrge pall, Pent. Nüüd Pent eksib, et mängisid küll Mirjam Karoliine Kasega seda üht jalga, 2 plokki leesid. Meie Eesti võrkpalli üksjala spetsialist ja koondise rekord internatsionaal Rae spordikooli mängija Liis Kivilo istub ka seal diagonaalis üle tee meil ja ka Kristel Moor oli saalis, nii et igati lahe, et on ka Eesti koondise võrkpallurid kaasa tulnud elama. Üks jalg Kaisa Rei ja päris hästi Kaisa Rei toimetab seda üht jalga siin, lööb diagonaalis ja punktib. Mirtel Mõrd ei ole veel täna servinud, teeb esimese servi ja Mirtel numbri all 15 tuli nüüd diagonaalpositsioonile. Tema vanem õde Maren mängib ka Viljandi naiskonnas ja mänginud ka TalTechi võistkonnas ja tulnud ka Eesti meistriks Tallinna Ülikooliga, aga siin üle tuleb pall ja 14-10 Rae. Ja noh,
ma ei tea, Märt, kui hea suve või kui hea mälu sul on, ma ütlen sulle, et see pallitüdruk, kes seal nurgas on, sellest tüdrukust tuleb ka väga kõva mängida. Jätan meelde. Et pallitüdruk Marta Raik, temast tuleb kindlasti tubli mängija. Tema vanaisa oli legendaarne Peet Raik. Aga jah, siin Rae jälle tõi kaitses üles 15-10, nii et Viljandi küll punnib ja Marie Miilen seal innustab võistkonda. Anni Põldmaa, Anna Koks, Karoliin Raudla, Miilen, Mõrd nüüd, Mirjam Karoliine Kask ja seekord lõi ühe peale. Esimese palli vist. Number 12 võttis tal 5 kinni nüüd ja näitab, et suudab lüüa ka teisele poole. Ja tema klubi tasandil, tema treener Jaanis Sirelpuu ka mitte istu, vaid seisab seal. Asjatundjate kolmik on seal Kristjan Jürimaa, Jaanis Sirelpuu ja Sten Nesna. Et Jaanis Sirelpuu ka Mirjamile kindlasti mingit õpetussõnu. Üks temporündaja, endine temporündaja teisel temporündajale on andnud. Et jah, eks Sirelpuu ja Tatrik omavahel hakkavad mõõtu võtma. Neljapäeval on naiste Eesti meistrivõistluste esimene finaalmäng siin samas saalis kell 7 õhtul, nii et võrkpallihooaeg kestab veel edasi. Ongi imelik, et esimest korda, kui ma olen juba Eestis, siis Eestis ikka veel mängitakse mänge. Et tavaliselt, kui ma mai alguses jõudnud olen, siis teised on 6 aega puhanud juba, et vahelduseks ka teistpidi. Jah, sa ei ole, ma arvan, ainukene võrkpallur, kes on juba hooaja lõpetanud Eesti koondised võrkpalluritest. Et siin on mõni mees veel. Täitsa võimalik. No nüüd viga Raelt ja 12-16. No Laura Naudi nüüd. Tatrik annab võimalusi ka siin finaalis teistele mängida. Laura Naudi on ainukene varumängija, keda võimalik kasutada, saab ka Laura võimaluse. Vahet mängitakse. Mõrd. Eksib Mõrd. Mirtel Mõrd, kellel on Vanessa Teesalu särk seljas. Ma just mõtlesin küsida, et särgi peal on teine nimi, et mis särk sellega. Aga Rebecca Bent Vilbergi vastuvõtt on kaugel ja nüüd Mirtel lähevad sammud sassi ja Sanger-Nebo. Selena Sanger-Nebo tuleb tagasi. 18-11 ja Rae on siin ette rebinud. Ja Rebecca Bent jätkab. Läks ka juba korralikult panema. No siin oli kogenud Merle keerutaja selline õigel ajal tehtud vahetus ja jõudis võib-olla käia peast läbi mõte, aga mis siis juhtub äkki, kui ma isegi eksin ja võib olla sellest. Kuldne lause ju, treeneri punkt, kui peale aega eksitakse ja kõik need asjad. Lühike tõste natuke nimelt lühikeseks seatud ja Miilen. Aga kes? Miilen oli võrgus ja 18-12 Mirjam Karoliine Kask ja selles mõttes huvitav, mis sa pakud? Servi osas? Jah, saab üle või? Servi vahetust ka ei ole? Ei ole, ainult vahetus on ära tehtud. Tatrik ka naerab, ma arvan, nüüd saab üle. No ei saa. Jah, Tatrik vaatab rõdule, seal on Jaanis Sirelpuu ja lajutab käsi. Aga õnneks neil on endal ka naljakas, et ei ole vastupidine olukord. Palju neid vigu siis täna meil on kogunenud? Enne oli 4, siis 6. 6, jah. Aga Marie Miilen teiselt poolt. Bendi vastuvõtt kaugel ja kõrvel lööb ikkagi piki piiri ära selle palli. 20. punkt. Servima Laura Naudi, numbri all 18. Eksib ka Laura Naudi, et
et kuidagi ikkagi triivime sinna selle ägeda nädalavahetuse lõpupoole vägisi. Kõrvel võtab vastu ja teeb ühe vea veel siin rünnakul, aga seis on ikkagi turvaline. 15-20 Viljandi 5 taga, Hanna Koks servijoone taga. Miks mitte teha siin väike comeback veel? Ja selline lühem serv ei ole kõige paremini käes. Vilberg kaitses, tubli. Liisa Põldmaa ja Liisa Põldmaa on selline rohkem pöial üles mängija, kellele meeldib keerata üle parem õla ühe suunas kui Mirjamile meeldib keerata 5 peale, siis Liisa rohkem keerab ülespoole. Merili Kõrvel nüüd. Viimased servid noortes vanuseklassis. Vilbergi viimased vastuvõtud võib-olla. Pent ja nüüd on hästi seal plokis jälle. Sangerneba ja Kalmu. Ka juba mitmendat korda hoiavad ilusti käsi seal ja ei ole lihtne mööda minna. No Katriin Villems pole täna veel saanud võimalust. Tuleb, vahetab Saara Kalmu välja ja Katriin Villems servijoone taga. Eksib Katriin Villems. Natuke väljas. Läks jah, selline pool meetrit pikaks see serv. Tuleb tagasi vahetus ja seisul 22-16 Liisa Põldmaa. Raudla võtab vastu ja saab ise ka rünnata. Pent. Kask. Ja nüüd on Kaisa Rei. Jõudis ilusti kohale ja käed korrektselt ees ja plokipunkt Kaisale. Viis punkti vahe, siit ju korraliku servi riskiga ja miks mitte veel mõned punktid tagasi võtta. No päris hea serv. Pent. No ei läinud lakke. Hea kaitse. Sangernebo, hästi seal on Tatrik all. Pent ja eksib Pent, -4 ainult, 18-22. 18-22 seisul Selena Sangernebo. Sarnast servi oleks vaja nüüd hoida. Selena on ka U18 mängija veel noor, aga üks jalg ja plokist out'i. See toimib. Ühte jalga tempoga sealt on üsna hästi täna toiminud. Ja Mirjam Karoliine Kask, seal on nagu, on seda kogemust ka ikkagi. Ja pealeminek on päris agressiivne. No nüüd tuleb Karoliin Raudla peale äss ja rahvas on tõusnud püsti, sest matšpall on kohe mängu minemas. Võistkonna kapten, mitte ainult U20 vanuseklassi võistkonna kapten, vaid tegemist on ka Rae spordikool Viiastoni naiskonna kapteniga Anni Põldmaa. Raudla võtab vastu ja Miilen tõstab Sangernebole, kes ära ei löö. Kõrvel Pent ja Pent lõpetab ja see mäng on lõppenud. Ja lõppenud Rae spordikooli võistkonna võiduga ja meistritiitliga. Palju õnne Rae spordikoolile. Jah, palju õnne Rae. Ja kindlasti ma ei usu, et Viljandi peaks kurb olema, et see, kuidas nad iga palli eest võitlesid ja tahtsid seda mängu mängida, et lahe vaadata. Ja ma arvan ka, et Viljandi oli väga tubli. Võistkond parimad mängijad tänases mängus kuulutatakse välja. Emma Vilberg. Ja Emma oli tubli. Ja koduvõistkonnas Liis-Mari Vilem, Rae poole pealt parim mängija. Et see lahe nädalavahetus, siin veel ootab ees autasustamine.
seda saab ka vaadata ilma kommentaarideta, aga jah, kui me nüüd saame need statistilised numbrid veel kokku võtta, siis me saame Märdi lasta autastamistseremooniale minna, aga no hetkel veel kiiret ei ole, kohe jõuavad numbrid, saame võtta numbrite keeles ka kokku. Täname nii kaua siin Rae spordikooli seda töökat kollektiivi, Raigo, Tatrik ja tema ustav selline toetajaskond. Liis Kivilo on ka tulnud õnne soovima, Eesti koondise kauaaegne kapten. Et Rain Peerandi kindlasti tema ees peab võtma mütsi maha, kes sellise ägeda möllu siin on korraldanud. Kõiki neid, kes siin hakkavad seda Tarafleksi üles koorima, soovime neile ka jõudu edaspidiseks. Et vägev värk ja nagu sa ütlesid, sa oled ka üllatunud, et igal juhul tasub noortele tähelepanu pöörata ja neile selliseid asju, sest see on mälestus, mis jääb.